Sapevo che arrivava il coltellino incazzatissimo WOOOOOOH COSA! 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 Voglio vedere hai fatto... hai metto in nato a merda musica oh, si segui? Scemo? ha rimbalzo ooooh bocchodio le galli hoaaah dovevo assolutamente... Vai vai, mi metto qui in mezzo, guarda Bello Ma stannati tua mamma, diokane Suka, coglione Se intanto sono tutto dietro Io ho un colpo, devo fare il 3-12 Pallo Un cancro, diokane No! Porca madonna Cosa? Cosa? Non ti ho preso con quel colpo? Ma diokane, diokane Dio parto di lupo Dio verda, diokane Dio arco C'è Se vuoi vedere Porco dio Se vuoi vedere Ho riuscito la crapina Sì, anche la tua di crapina Dai figa, t'ho attraversato Dai Let's go Dio kane, che pensavo di non vincere neanche uno Invece 13 minuti, la prima figa Corri Io Cazzo mi, eri scemo Ma Ti do la partita Dio, che diablo Cretino Stavo, mio Dio, che di Cazzo Oh Babies Vediamocela Non so come ho fatto a prenderti Che culo Dio kane Cancerone Let's go Boom baby Boom Ho detto Lo sento arrivare Mi passa sopra Invece di o scemo Ha fatto la curva Dio stupidone Ho preso un tumore Porca madonna È troppo bello Guarda Non mai, non mai preso Non mai preso Rimbalzo su kane Sì, sì, rimbalzo Dio kane Che accorsi Ma perché C'è il bolo Dio kane Sbaglio sempre In squadra Dio Ma c'è sempre Quella che ho già Di merda Cosa ci fai E Dai Ti ho spiento Dio kane Stai zitto Sì In volo Dio kane No, voglio vedere La kill kane Let's go Ero in volo Dio kane Voglio vedere Dove mi hai preso Vediamo dove mi hai preso Guardalo che arriva Che Veloce L'ultima Ciccio competitive Dio kane Sbaglio sempre ciccio gamer Sudato Non lo so Sto male Sto male Cosa succe Dio kane E quarcherato Dio porco E rischiato Speriamo che il video Vi sia piaciuto Se ne volete altri Altre video di questo tipo Un po' la cazzo di cane Che facciamo un po' i cazzari Chiedetecelo nei commenti Mettete like Come al solito Giustamente Esatto Io sono bra Che viene lì Eh morita anche loro E Ci vediamo alla prossima Bella Saluta Ciao Ciao Ciao